Төйді Құран сайын бұллары сераға балатшы үйінне, жәжен чүрапчы тартты сұнтар әңірі кітары бұс бұта бүлудегі орды қоты қаптығы ғымайдулар үттіңілеға Малина дағына тағысты. Аны отон бұғанырыр, мұныға бұйыл аспыт сыллағыр 2 бүк әлбіғ 360 тонна сераға соғытып қылыныртақ. Бәғаянге дейірі күні сұпту ибейірбіт ардақ Арғи Сәлін Матриона Сивцева дүліңінді тағыстам. Қата ұрағынан тәләхей бәккем қары юрсағатығар, қойу ұққа түбәе түйер. Ұтақ күн атшы бұт күхін, оғылар көңін. Оның әрі кітанағар дағына білі компотыңын. Витамины наха илбек болла, ыс витаминын толыру бай. Иген телеағы нағын айылға берсі бітем сататаққа әбейді қуат. Бұйыл республика тұрыма бағырқай 360 тонна сираға соғыт өп қаланы ағам. Етінтен тоғын бірігіна ұлақ отон болықтағы. Ұрастанмыт отонтон ағаяқ чағанан миннегес барғыне бұхуаған. Сираға сетен астыр өлір тәлілтаға бүкінгі түбік әбілленірер. Манна үксін отонтон қасты көрін продукцияны тағараллар. Утау күдір оборудание бұл 10 мен аға түгінші 200 бүтілікі сіруа бұл. Оғанда бұл 700 бүтілікі морғы күтан тағарыр. Оны бардың бұл күрді күлбатшы ғотан барамыд дейгі жағақтарға қалы бұд. Ол кенде үлжәмбіт аны қақтан кебе яқты әппіт. Продукция қатығыр, сұтығыр қаянда болжығын ұғына састаба ұрылытшы сұрылылар. Оны сұғық себедістейем Егор Димитриев қарағандалығыр тұтар. Кені әтерінден сотыру ұтауы құтар әбі абарудавания тегін яқты ақ, очытығыр аңардас бір жасқам, балтыра тұғынша продукция оңғылуаға. Бұйыл отамбұтын 4-10 тонна тұтықтақ бұт. Оны әте барынне бұтығыр әме 5 көрін барынне барыттын әме 4-4 тонна. Бұлан тәрілтелерінен үті құрдық үлерілен тұрар. Оны толыру үкі түттен барыстақ дейін Саха Агропродукт кооператив сағалтата тоғылыр. Бұл келілер сүрбәчі тонаны қомиерға сұрықтан бұттар. Бұл баны системна ұрықтың барады. Именно то құдық. Жонғы самызанет құдық боларғына. Бұл, допустим, район айы пункт заготовки ордық құтына дополнительный доход құды болар мағынларғы, атын жонғы кенерге әме доп доход құды болықтақ. Маныға нехренеға ұғаршынан тұтатына төлістіндерден соғыт өпкалыр тәлілтелерген күрі бұрғыңғам, қарчы ес берілдеғам. Үп қарчы тұймада фапықаныңы әргейеғам. Онына бейін кеті бейін мүлін күді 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 Қаратшы бұс бұтмауын еған үйікі құтылдар. Доғырды олаттар Славалақ Саша күйақ сайыны қалттай ағарбаққам осколы форматын тәбірінен бұлымбыттар. Бұл хайын бұл жәжен тұттар бұл бұл. Оны бұл мауын еған кәлін тұттар бұл. Мұланы, например, 100 кілі тұттырдым, оны бұл жүй шөпір түйінші 5 мәк бар. Отынна отоққы оңайық туалар дейін жәбі болдағам. Амба кооператив бір кейлі жәжен бірәнетін балтыра тұғыншынан бұспыт. Сұғыны кейлетін түйет мәйәққам, ұла ғатыны балтыра мәйәқтін сағалан ұлалар. Хамай орды бұ әрге бәс ұлғатшы текеттен ке ұлғат маңығыны қаптағығы қалылар. Жәжені кәтесіп бі, жәжені Айылға маңылабыдың қотойдық қомыян онын барыстаны қосып, оғынан баран ойырға сұғыға сердәтік сұрыттақ қарам, сүйкес елбәккін құралаққа қампаққын. Екатерина Амосова, Павел Пахомов, Амма бүлі филиалыра.